Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, nia la fiar la iha líder partidária sira mak ko'alia iha palku kona-ba edukasaun, saúde no povu nia moris, tanba ne'e mak nia husu líder sira karik iha tempu ne'ebá promete ba povu, di'ak liu hamutuk tau hanoin hamutuk, atu bele dezenvolve povu no nasaun ne'e ba oin. Haktuir Lú-Olo ba jornalista bainhira partisipa komemora loron 12 Novembru iha Santa Cruz, Kinta ne'e. PR Lú-Olo hatutan, unidade ida uluk nia objetivu hotu-hotu, hamutuk oinsá mak liberta pátria, agora unidade ida-ne'e no diversidade ida-idak. Ha'u la fiar, ha'u repete tan, ha'u la fiar katak bainhira líder sira, partidáriu sira, kuandu sa'e iha palku ne'e, dehan sira la ko'alia kona-ba edukasaun. Lae, sira hotu-hotu ko'alia. Ko'alia kona-ba saúde nian, ko'alia kona-ba bee moos nian, ko'alia kona-ba eletrisidade, ko'alia kona-ba estrada, ko'alia kona-ba eskola de kualidade ba ita-nia oan sira. Hotu-hotu ko'alia. Entaun, tau halibur to'ok be ida-ne'e, hamutuk fila fali. Se uluk ami ko'alia ba povu iha palku leten de'it ami ko'alia asuntu sira-ne'e hotu. Ohin loron saida maka diferensa afinál? Para ita fahe malu. Ha'u-nia hanoin, hotu-hotu ko'alia ida-ne'e, entaun hotu-hotu tau hanoin ida-ne'e hamutuk to'ok, para ita atu bele hadi'a ita-nia povu ninia moris. Ita-nia rai, ita-nia oan sira-nia eskola, ita-nia hadi'a ida. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika mós hatete kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu ne'e tenke tuir programa ne'ebé mak governu iha. Tanba ne'e mak orsamentu ne'e governu mak sei aprezenta, Prezidente seidauk simu montante boot ka ki'ik no atu implementa ba programa ida-ne'e, Prezidente seidauk hatene, tanba seidauk haree orsamentu ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.